Naalarma digiti tattao ti Barangay Kamanggaan, Siyudad Tibigan. Gapuanan ti pannakauram iti duwa nga balay. May ke 21 ti aldaw ti Abril. Dagiti nasao nga balay ket bagit ti Parales ken Kepet family. Iti Parales family ket adda tallo nga agjijan. So daket ni Anakleta, Cristina Leonora Parales ken tallumet nga pamilya iti agjijan iti Kepet family. Chief Inspector Flor Obrero, City Fire Marshal iti Siyudad Itibigan. Dimanon kanya tayo ti alarma ti agarop alas 4 itatay malem ket dagdagos nga nagrubwat di tallo nga lugan tayo. Ngem nakaunan di mesa nga lugan tayo di substation. Tay sumangpet tayon ket malala dito mi kadua nga balay so nga tatta nagkandak tayo iti dito cover exposure. Tapno dito mesa nga balay nga hampay nala ket masib tayo. Iso nga dito mi kadua nga balay naala ket talaga nga dakkelen tayo. Saan nga imabot ti maysa nga oras sakbay anadepdep iti nasao nga uram? Dayta tinakunan ni Chief Inspector Obrero. Madama palaeng ta liplipas palaeng iti dito firefighting operation tayo ket madama iti mapping tano hanga dito kuan ag-spread dito firen. Inawan met nga medyo na traffic lang tatay ta ado ti dagiti bystander ado dagiti agbuybuya ket okay pa met laeng talaga nga nakadanon tayo met ngin sigida. May timulong kanya tayo dito bantay kastamet ti kawayan ken iti Fortune National Tobacco Drying dito kuada fire volunteer da ket mesamet nga nakatulong kanya tayo ta dakkel dito ilugan da. Nuaw dawat met iti pakaasi ni Chief Inspector Obrero kadagiti tattao no addaman kastoy nga didigra kang runaan na ti uram ket sanda ko mga unaan iti kameng iti bumbero. Nati mesa nga observe tayo tatay digiti agagaw ti host kada amin. So nga ako tata madama tayo tatay nga firefighting operation ket adda dagiti siguro tinervyos na wenno nyaman nga dagiti nagindeg ket adda dagiti nagarawda nga dagiti parte ti lugan ken kastamet nga dagiti naikat da nga host ket sapay ko matahang ulit dagiti kasjay buyain dala ko manon nya dito ko trabaho iti Fire Bureau. Tilaing may nayon tayo toy sumarsaronon to dito pinag-investigar tayo tatta ket mapakaamuan kay to nga insigida nunyaman iti mapapati nga naggapuanan na dito nga oras. Akas na kuna ni Chief Inspector Obrero san pay ammunoan niya ti usto nga naggapuan ti nasao nga uram. Araramiden da amin nga kabailan da tapno may pakaamunto kada tayo tinangrugjanan ti nasao nga uram. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.